Saan pa'y mabalin ma-exercise gapo pailaeng ta kinuna hindi malim kalman ni Apo Vice Mayor Napoleon Hernando akit saan pa'y nga invalid pa lang datay penalty na mga idol DJ lang iti saan pa'y nakita iti sanggunyang panlalawigan 2,500 iti nagpatinggaan iti nagsasaritaan dagiti kaming ti sanggunyang bayan iti ilit ti San Nicolas ngam saan nga inaprubaran kasi saan mat gayam nga mabalin ang umato saan mat mabalin bumaba adetoy nata penalty na. So which is which mga idol nga iso iti pangatikawan itata dagiti tattao nga iso itata iti pakatiktiketan dagiti tattao agpapan kalagitoy agundaway agpapanton nga saan danton ang mabaybayadan saan danton nga mabayadan dita multana ikandantulatan iti impitasyon iti Philippine National Police wano panlaka-arestar babaen kadagiti kaming ti Philippine National Police gapulaeng iti sana panagusar iti helmet. An-update mo iti dayta Idol Glenn akat datoy news right tay di malem kalman or di namin sana kalman akit trending meten gapot datoy saan na nga na ubra nga obligasyon na nabayadan nga obligasyon na akit arig na parang nung amin gaya may ibaybayag mo ito yung penalty kat mabalinda ka nga ebalod mga idol. Actually deta namin kat agbalin ka nga anya dito di mo makuan deta di mo mabayadan paaya banda kabit ikanta kabit di notice and then after that notice masampinaan ka no di ka na pan nag-comply kasi deta ngamin ket may isa nga pinagkwati dito yan panagsalungasing iti linteg or ordinansa so adda ngamin kwa tayo adda ngamin linteg tayo amuyo deta pinagsuot mo kung hamong pinagsuot kasla ka lang ba DJ nagtakaw ata anang rugket you are against the law. Arig na kita. Although ibagadan to manen, Idol Glenn, digitoy Per de los Benos sa adong amin digitoy agin abogado nga digitoy netizens nga aping ano saan nga kinaasyan digitoy gaming ti Philippine National Police detoy inata amanalon which is which naitantan detoy panagbayad na itimulta na so may mayat laengen ang kanang gunam-gunam ti PNP nga may mayat laengen nga ag-comply ka nag-comply kadijay kesa naman tay multa. Actually data na paaya banda ka maminsan mamindua mamintalo baka namimpat nga baka tay pay ka pamimpat nga ayaban isong pinasaan dati sa pinanan mga idol. Which is makunak lang on my part akas bilang mangkit-kita iti daytoy akas may sa kadagiti law abiding citizen mga idol akit ustulaeng di jay kasi ano dagiti gumawgawawa akayat na apo iti gumatang ti helmet tapno lang agbalinda apo nga safe day ano dagiti gumawgawawa nga agbaybayad mo iti multa diba? Karkarigatan dati karkarigatan da mga idol ken may sapay akit dapat dagiti kakastoy abambanag akit hanga ialang-alang ayan dagiti word saan amabalin nga ialang-alang dagiti kakastoy abambanag no natiketan ka siguro adamat iti dete hamo nga sinurot alinteg amom Idol Glenn no talagang law-abiding citizen ka no talagang sumursurot ka kadagiti linteg kadagiti ordinansa akit di malabit ang hanka nga dati agpapaigid yan kalsada no dati checkpoint. Actually kasi di ko na detoy hindi lang multa pwedeng makulong kapag paulit-ulit ang paglabag correct walang dalang lisensya walang rehistro something like that nakipagtalo ka pa sa mga pulis
pwedeng ma-detain, hindi lang dahil sa helmet, kundi dahil sa paglabag at disobedience. No, di ba? At DJ talaga, iti mabali mo nga pakaibaludan pa na duma. Kaya may isa pa, Idol Glenn, tipay nakamadmadi ka na gito yung netizens sa duma, ipagkarkarit da ni Colonel Busita. Kaya kay Gastapa, iti LTO, where in fact, adamat apo na kitay nasken nga ordinansa nga sakop. Denggan yung nga nalaing saan asakop ti LTO. Although, dagito yung ipatpatungpal dito ta municipal ordinance na duma, ket nakagtigayad da, ket dito yung national law nga RA 10054, no, di kamali, Idol Glenn, nga dito yung helmet law. National law deta akasapulan nga ag helmet dagiti amin a motorista nga agus usar apo iti motor. Aya mga idol. Wait lang. Nag-break dito karabog ko, Idol Glenn. Kaya po iti data. Nga man naman pigasta, ang kita adaman siguro digitay pamuspusan, adult pa lang digitay na sisingbat-bat kading police. Mabalin mo nga pakiusapan. Ay sir, pasensyan, jak nakaalat ka. So, adagamit kami digitay traffic aids, digitay PNP nga the law is law. Dati di kong kunak kada kayo mga idol Duralex Sedlex. The law is harsh but it is the law. Uray man pa manalon ka, uray man pa mangalap ka, uray man pa ana iti estadom iti panagbiag, basta ada iti sinalungasing mo alinteg, that is still the law. Mga idol, datay sumrek pa, datay may isang pagsasauda iti Latin. Latin ba jay? Datay magbagadang ignorantia, legis non excusat. Ignorance of the law excuses no one. No matter what, ana iti estadom iti panagbiag ngem pera de los Buenos met kamin detoy Pilipinas mga idol akit arig na sa sinopay dagiti lawmaker isuda pa iti lawbreaker. Di kami ni pagbagada dito di gito yung amin flood control ko tayo. Di gito yung naibalod. Di gito yung nangangato at tao. Politiko. Iso dati han nga may balod. Tapos di gito yung gagangi nga tao kat may balod. May balod da. Tapos i-playlist danok pa. Madama nga minti ko adamat di gito yan. Manyita ito yan. Madama-damat nga i-process din yung pinamkot ni Senator Bong Revilla na aputin. Aputan ni Senador Bong Revilla. Na dumapay. At least digit duma adamit pagwayo niya dapat pagkukuan na pagwaywayatan DJ kaso da when ngem ana tagada datay may sa enda isudan mga idol iso nga makunakmot nga dapat ti parang hustisya mat aya ditoy Pilipinas mga idol ngem kuna nga ro digit idaddo mga idol Glenn o Pilipinas kung mahal ang hirap mong mahalin. Sobra. Mahal mo bang Pilipinas? Of course. O mahal mo si ano? Sino ba? Si Pilipinas? Oo. Mahal ko si Pilipinas. Diba? Sinong Pilipinas? Oo. Okay, mga idol. Ay, so nga tayo kunakon agabay tayo lata, itilinteg, saan tayo apo nga iyalang-alang, dagito yung paglintigan, uray man pa municipal ordinance deta, na pwede may isa, dati kwar-kwari, ato pwede matiltilig as jay. Kwari permit, mga idol. Dagito open pipe. Dapat itiliw ti open pipe. Adaya. Dapat siguro tiliw na ngam dahil pataltal da datay mismong tabotso ay amuyo mismo nga amuyo kaming dati helmet ket nakasisisita adda na tay idikalman nga ubing pa lang ata 19 years old
ata nag-Superman ito'y batog na ti Wen. mapan ijay. Ayat na dito yung pasil sa day. Iti, ano da, salbang. Salbang. Oo. Iti paway. Dali ka baro nga pinararya dyan eh. Napan na met sinabet tay dakkel nga Truck. truck. So nakatayan na tawan helmet na tapan Superman. Superman mga Awang idol fighter. nagbirri kan pasintabi apo ko Pasintabi. kita mga itatagong daway nga isuto Grabe, ti no? i-report tayo aya ento na madamdama ay ti IFM News di Jai Hindi namin sangal daw kayo. well namin sa ngal daw ti Jai Idol Glenn nga Grabe no. amon ba di malam kalman nga nagturong kami kada Rems kan Jansen siyak pa mismo iti may sa kadagiti nakipagtaming kada DJ inana apay nag-collapse syempre impakat kumuta na datay nasusurok ti private First- duty na first aid, ni yes. Ilocos aya as in tumangtangken ang hyperventilate ni mami di malam kalman Gapo ka, DJ. gapo ka DJ na matanggap sakto mat nga di mateng datay lungon datay anak na so talagang puspusan di malam kalman ti panag ubrami as in pinisil-pisil ko dati naging gana nakamulagat tapos Negiti yung bing ti panonoton nyo. Urehan nga highway data. Ure when or barangay road Barangay road data. Apo. Hang kayo nga agipang. Kanya dito yun. Ipang pangasyo data. One day agberber kayo kada detay ag Superman kayo ano ka di Superman kano Idol Glenn Superman apo iso de position akas na kalag Superman nga ag drive nga Ay paklubam. ay paglabam mo kita na camera na straight ilangana nga dati ag paklab ka mga idol Oo. kas jay iti lang nga iti Superman iso nga da kayo matubeng da kayo ubin enggenyo amo ka nakaduti ag puyat tatagon daway da kayo nga ubing haan yo nga no adati no amin nakaigam ti motor dagito yung Idol Glenn kat arig na iso damot ti arit ka kalsada Per de los Buenos Yes. dapat dagitay December 1 pailaeng naka-open pipe dan apo na kay Meten aya tapos ibagada hindi kami kriminal kaya kriminal yung law breaker kayo aya agtin nagtulat akas ta no kas bilang man ag salungasing kayo iti linteg okay di ba Idol Glenn Dito nga road dapat hindi kami protektaran. kriminal kung kunada tigito ubing sa pagpangpangas da tigita open pipe da hello ang kapay nga makalabad eta brief pa baro o di ba ang kapay nga makalabad eta brief mo tapos kasta ang kapay nga makagatang ti sidaan nyo oray lang kung ba sa gasang-gasok gas-gas to sa mga dideta although di kunada nga habi ang yung makita mo't basit deta pagtaktak nira nyo barok marigrigat kailangan ro doon basta pelang mo't iti obra amat nga deta adala ti motor mo at gas lakala sinungang barbor diba Idol Glenn nakaramang ka ni Tito alright ay tama na kablawan na kita bubuya na ta Idol Glenn hello kay Jerry Valdez ni Carmen Domingo Corpus ni Pay Sabas GT Angelo Kinay Manipud Batak shout out kuman ken Uncle ko Kaljo madamat patingig na AJ Badok ni Pay Eugene Nolasco Clarita Tangonan Mirna Valdez Marites Tolentino Liana Nembaga Bigat Yapo Ma'am Elvesa Villanueva ni Pay Ate Marjorie Sabio Kuya Sonny and of course ni Ate Pieta ni Sir Marlon Ordilio Escoquia kag buy-buya ag dengdenge ginata silently silently Yeah. and deeply kita-kits lang naman iti PNP San Nicolas Advocacy Group ayaw bunong ka man na Idol Glenn tata. iti Dopulo Abagas Good luck. ayun iti barangay mi barang makaala ni mama Yes. alright That's nice, man. ako na ni Clarita Tangonan nagpaisot ako na yung mga sir di ba bawal ag drive ti minor de edad barangay road pangasda ko na When? kita amo yung bangan na sinot ang suffer dagiti mo brad dagiti anak yo da kayo Kayo lang wala. naganak mga idol Kasi may balo. pinalubusan nyo pa. Well, menor de edad damot lang din kita. Sus Ginoo. Alright, mga idol, sumarasaro ng tumatan. Dagiti bumarbara Adam Damag dito'y IFM News. Kalpasan dagito'y apam malagit. Oras itintero Pilipinas. Alas 6:01.